Baengh orn nyei mienh muoz-doic, deic-bung loh, zorqv yietc taux zunv mienh muoz-doic. Baengh orn yiem longx nyei taux gauv naaiv daaih loh. Gaeqv ga'naaiv ndaang daaih mingh. Haaix nyungc ga'naaiv ndaang? Mv zeiz haav, zeiz nyei. Taux gauv naaiv daaih liuz, gaeqv ga'naaiv ndaang daaih aqv. Saau lomc ov, mienh muoz-doic aac. Janx aengx koi yietc baan njaih mingh saau. Mingh mangc gaax buatc nyungc mv buatc. Ninh zuangx duqv mbienc nyei, mienh muoz-doic. Gorngv mbuo mv maaih nor, mbuo zuqc mingh ndau da'laatc, mingh ndau hei maaiz. Hnangv ninh mbuo naaiv nyungc mienh naaiv, ninh zuangx duqv maaih ga'naaiv ndaang mienh naaiv, zuqc mv zuqc mingh maaiz nyei wuov. Gengh nyungc ga'naaiv zoux meih nyei naaiv, zoux mbei nzengc naaiv. Naaiv caaiv zuangx. Gaux luv gauh mingh camv naaiv nyanc nzengc. Maaih haaix nyungc? Fai jiex mingh mangc gaax wuov daaih nqaan ni, liouh laah ni. Gaatv liuz yaauc maah, mv gaatv ninh mv zorqv zunc orqc. Hnangv zoux doqc nor mbietv guangc nzengc mingh wuov. Mv zoux doqc nor mv duqv nyanc. Zoux cunv nyei. Gorngv mbuo njiec duqv nyaah jaan nor, auv nzaeng jaax cuotv naaiv nzuqc njiec ndiev ndeic mbietv nzengc ga'naaiv ndaang oc, mbietv nzengc nzengc. Zorqv liouh laah hngaqv taux ga'ndiev mingh. Guangc nzengc ni. Naaiv yie se mbietv ziangx naaiv bun mbuo mangc oc. Ndau deix naaic meih mbietv liuz naaiv, lamh jiex jiex oc, jiex jiex naaiv hnangv oc. Jiex jiex naaic haaix zoux ga'qiex fiu mingh. Zoux ga'qiex fiu mingh mv duqv naaiv, naaiv mbuo zuqc aengx mbietv loh. Naaic gorngv meih mv hngaqv naaiv, ninh mv maaih naaic loh. Naaiv yie hngaqv ninh mbuo gaeqv, mbuo zuqc gaeqv dongh baan mingh. Wuov cuotv nzueic dingc aqv. Caux lai, caux wuov lomc zaangc nyei orv zouv aqv. Gengh muangx daaih naaiv. Gaeqv ga'naaiv ndaang daaih. Mingh saau lomc ei daaih mbuo gaeqv deix loz-laangz biouv aqv. Sui-sui naaiv yaac mbuo mangc gaax. Daaih mbuo gaeqv loz-laangz biouv. Mv zaax ninh mv nqaan oc. Mv zaax ninh mv nqaan, zaax ninh nqaan aqv. Mangc gaax, meih naaic jiex ndaangc saah naaiv. Mangc gaax, ninh muoz doic zuangx daaih camv camv aqv. Zaax camv zaax zoqc zaax. Dangh mbuo gaeqv jienv loz-laangz biouv ninh caux jienv mbopv sui-sui nor oc. Sui haic. Loz-laangz biouv. Loz-laangz biouv. Mangc gaax ninh nyei mueiz, mienh muoz-doic. Mangc gaax naaiv camv camv. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv. I bung naaiv. Mangc gaax naaiv camv camv. O, mienh muoz-doic naaiv, hitv deix gaax haaix zanc maaih zoqc naaiv koi mueiz, koi mueiz daaih ziux bun mbuo mangc. Fanh ziu siqv duqv nzangh nyei, mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Zingx. Gaeqv duqv fanh ziu auv yaac hemx, youc nqemh wuotv nzengc nyiemv liouh gorn. Gauh gaeqv ih nor hlo deix wuov. Da'mingh, da'mingh, norm hlo nyungc hlo naaic mborqv. Nyungc norm mv mbiaatc mingh. Duqv ih nor mingh caux gaax yie zouv naaic ndaang nyei zeiv nyungc naaic. Ndaang nyei muoz-doic mangc gaax gaeqv duqv mbuo naaiv zong oc. Gaeqv joih-joih nor. Gaeqv joih-joih jienv naaiv. Gaeqv taux buang mborqv. Gaeqv joih-joih jienv. Maaih joih naaiv. Deix. Maaih joih mv haih naaiv zoux loh. Nie, yietc joih, yietc joih. Uv, gaeqv dopc daaih jiex oc. Duqv mingh faaux jienv lomh maiv ga'naaiv. Yietc joih, yietc joih naaiv. Ov, mv deix joih duqv longx hoc. Naaiv, duqv longx ga'hlen yietc joih joih nor. Gaeqv 10 joih duqv saah? Haa? 10 joih gaux nor ninh gorngv. Naaiv maaih camv nyungc nyei mbuoqc, buatc deix ga'faix dien nor. Fih norngh hnangv ninh laaix nyei, camv nyungc nyei naaiv. Ov, caa zuqc loh. Ov, deix naaiv gauh hlo. Deix naaiv mv nongc joih lorh, yie gaeqv dapv loh. Gaux lorh, gaeqv camv haic nyanc mv nzengc. Naaiv, gaeqv duqv naaiv ni. Ni. Ni, deix mbuo gaux mv zeiz naaiv. Gaeqv camv daaih gin mbuo mbetv. Fih norngh hnangv ninh, uix nyangx gorqv mbuo gaux jaiz naaiv, dengv uix dengv ndaangc gorqv mbuo gaux jaiz nor. Guaax nzorng nzorng. Uix gorqv mbuo gaux jaiz. Dengv uix dengv ndaangc gorqv mbuo gaux jaiz ninh gorqv. Maaih ziex nyungc ziex nyungc nor. Daanc jaav. Gapv daanc. Se gorngv nyanc ga'naaiv im ga'yaauc. Gaeqv ziangx nyei loh, mienh muoz-doic. Ga'naaiv. Ga'naaiv. Yie gaeqv daaih mingh jiex lomc. Gaeqv daaih mingh jiex lomc, bueix jiex lomc. Ndau yaac maaih nyei. Yie mbuo mingh bueix lomc loh, mienh muoz-doic, hitv deix dangh mv bei. Gaeqv ziangx ga'naaiv ndaang, gaeqv ziangx lai liuz, yie mbuo mingh bueix, mingh bueix lomc loh. Maaih nyei jiex gaeqv yie. Geh mienh muoz-doic gaeqv ziangx loh, laengz zingh mbuo mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei. Maiv zeiz maiv naanc, zornc jiex yaac duqv, zornc nyaanh yaac daaih. Bun mbuo dauh dauh baengh orn, dauh dauh njien-youh. Caux jienv mbuo mingh saax lomc gaax, deix mbuo buonv deix nyungc fai mv duqv, mienh muoz-doic.